andiamo su diretti invece è un po' che ne è un gritto No, devi chiapparmela che la tiro su da qua Vai, vai Dove lo vedi su po' a te Dove lo vedi su po' a te Ah, dove lo vedi su po' a te Ah, dove lo vedi su po' a te da qua Andiamo Andre Ah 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 Grazie a tutti